Kuidas kirjeldaksite direktorit? Ninumi. Metsik, sõnakuulmatu. Kokkunenja. Armas. Et ta võib isegi oma südame põhjas saada aru, et nii ei ole ilus teha ja ta ikkagi teeb, et selle läbi midagi, ma ei tea, midagi endale võita või... Tore, noor, hakkaja, mees. Kuidas ja mis näoga hommikuti teid tervitatakse? Õu. Kalanegu. Näiteks jou. Tšau, blau. Kuidas on suhted kolleegidega? Abistavad üksteist. Nagu kassid ja koerad. Mõned kaklevad kogu aeg, mõned on suured sõbrad. Kaklev. Mina magasin rahulikult koera kuudis siis, kui teised otsisid mind. Mida koolis teha ei või? No kakelda ei ole telefoniga rääkida vist ei ole viisakas. Kui küsite, siis ei vasta. Vahel ei räägi. Ja viskasin palliga vastu ootama. Politseisse lubati nii. Lähku sai. Mida Karmo enda kabinetis kogu aeg teeb? Puhkab, sööb, magab. Kannab karistust. Läheb hulluks. Viidab aega. Lüüb aega sooluks. No, laps ikka mängib. Ikka mängib. Tal on liiga palju kirevaid, sätendusi, sitendusi. Näpib nutitelefoni meeleheitlikult. Ja läheb närvi, kui ei saa seda telefoni. Ma arvan küll, et asja on selles, et liiga palju on nagu tema eest ära tehtud, et... Mida õpilased tunni ajal teevad? Ma arvan, et osad löövad tantsu, osad joovad keelatud jooke. Pidutsetakse. Aga nad isegi vahepeal magavad. Kuidas kirjeldaksite meie kooli õpilasi? Paljud on naljakad. Just putukad järsku. Putukad mõned, üksikud putukad on. Minust, no looma alla vist ei lähe madu. Kõrva harp näiteks. Milline on kõige kasvatamatum klass? 12 ha. 12 huma. 12 humanitaar. 12 on jätkab mingi. 12. No vaevalt see R on. Humanitaar. No ikka 12 ha. Miks te arvate, miks tulid Võru gümnaasiumi õpetajad just siia kooli tööle? Neil ei ole kodugus enam. Sellepärast, et neil ei ole maja. On ju. Tuleks millest kirjutada talvel? No, tarmastavad värsket õhku.